Aquí qu'arriba una vielha. Tota vielha, tota passida. Regarda lo panièr, regarda li tripas e ditz: Ah! De tripas, tota fresca! Oh, que deu èstre bon aquò! Ieu li sabe cosinar! Sabe que me vau regalar. Vos me le vendètz, fama? Ben oui, pas cher. E vaquí la vielha que se'n vai emb son panièr plen de tripas. Comença de se sarrar l'ora de 5 oras a pauc près, vesètz, e la vielha monta lo camin de Jaladís, que monta, que monta, que passa a travèrs lo bòsc de Botigon, un bòsc tot negre, sorn, sombre. Marcha, marcha. E tot d'un còp, la vielha se ditz: Puf, pesa aquel panièr, lo vau metre sus ma tèsta. Ela se lo met sus la tèsta, e es aquí qu'entend: Tròta, tròta, vielha, que se fai tard! Tròta, tròta, vielha, que se fai tard! I a quauqu'un que parla, mais non, es lo vent, c'est le vent qui souffle dans mes oreilles, c'est pas une voix. E marcha, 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 e arribada au mitan dau bòsc, la vielha entend un brut curiós. Ouh, mama! Lo lop! Mès n'i a pas qu'un! Son nombrós! La vielha entend li lops que fan un brut pas possible. S'avança, s'avança, e pièi vei sortir dau bòsc lo cap di lops, lo chef di lops, lo mai gròs, lo mai grand. Quand elle voit ça, elle voit les autres qui sont derrière, elle se dit : « C'est pas possible, je vais mourir, il va me manger. » Pren son panièr e escampa li tripas dins l'èrba, bòrd dau camin, e se'n vai a corsa. E vas-y! E se rapelava coma corrissiá a 15 ans, eh? Tè, vos en faguetz pas que corrissiá lèu, eh? E lo lop sortís. E lo cap di lops nifla. Es per ieu tot aquò. Ai pas manjat dempuèi 3 jorns. Alòrs vosautri, li lops, levatz-vos d'aquí. Ma foi, les autres, ils le connaissent, ce loup, ils savent qu'il faut le craindre, hein. Se reculan, e lo gròs, lo cap de lop, manja toti li tripas, engolís tot, sens mastregar, sans le mâcher. E tot es dins son ventre. Ah, va ben. E lis autri lops, e ben, lipan l'èrba, ils lèchent l'herbe, pechèra, i arrèsta. Au bout d'un moment, lo lop qu'es sus lo camin se ditz: Ouh, ai tròp manjat, ai set. Je crois qu'au ruisseau, là, il doit rester de l'eau dans l'Astron. E lo riu s'apèla l'Astron, aquí. E lo lop se'n vai a l'Astron e bèu, bèu, bèu. Engolís talament d'aiga que son ventre rabala per sòl. Mès a un moment, se ditz: Ai sòm, vòli dormir. Mès just en aquel moment, lo lop entend: Lop, lop, marcha, lop! Lop, lop, marcha, lop! Mès i a degun. Quau es que parla? Es una votz que sortís de mon ventre. Ah! Sabe çò qu'ai fach. Ai manjat un gripet. Un gripet, savètz, un petit lutin des bois, pas plus haut que ça. Un gripet qui fait plein de bêtises, mais des gentilles choses aussi. Crese qu'ai manjat lo gripet. Mas es dins mon ventre, e se vòle dormir la nuech, parlarà, m'empacharà de dormir. Oh là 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 là, coma vau faire? Sabe, sabe. Dins lo bòsc de l'autre costat, le bois qui va à l'étang, au milieu du bois, il y a un grand pré. E dins aquel prat, i a un pastre. E ce berger garda li fedas, c'est les brebis de la Toinette. Il y est là-bas. Lo vau veire, ditz lo lop. E lo lop s'avança, marcha, arriba a costat dau prat, fa encara un pauc jorn. E dins lo prat i a lo pastre. avís lo lop, ten son chin, demòra aquí, bolegues pas lo chin, bolegues pas, lo chien, il bouge pas, vous savez. L'écoute. Lo lop se sarra dau pastre e li ditz: Ai engolit un gripet. Lo gripet es dins mon ventre. S'arrèsta pas de parlar. E aquesta nuech m'empacharà de dormir. Çò que fa que te vau demandar, pastre, coma faire sortir lo gripet de mon ventre? Oh, ai una idèia, ditz lo pastre. Escota ben. Lo chin es aquí, bolega pas, eh? Lop, regarda. Dins lo bòsc, darrier, i a un aubre grand, es un sap, un sapin. Lo veses? Ò. E ben, te fau montar a la cima. Qué? Me vòs faire montar a la cima d'un sap? Mas siáu pas una monina, je suis pas un singe. E ben non, mas emé tis àrpias, emé ta maissa, tu te tiendras avec ta mâchoire et tes griffes. T'y arriveras. Vas-y. E puis après, après te dirai, quand seràs amont, te dirai çò que fau faire. E vaquí lo lop que monta, que monta d'una branca sus l'autra, emé la maissa, emé las àrpias. E quand arriba amont, la cima dau sap te fai coma aquò, e lo lop comença d'aver lo vertolitge. Bon, pastre, siáu amont. Diga-me, de qué me fau faire? Qu'est-ce qu'il te faut faire? Ben, tu vas sauter. Hein? Sautar? Me vòs faire sautar? Mas me vau tuar, ben non! Sautaràs, e quand arribaràs en bas, peu dins lo tust, dans le choc, lo gripet sortirà de ton ventre. Seràs desbarrassat. E ben, ma mia, aquel bedigàs de lop a sautat, a tombat, plau! Son ventre a espetat en mila tròç, mille petits morceaux. E li tripas dau lop tanben. E vaquí, dins l'èrba dau prat, quicòm que marcha dins l'èrba. E lo pastre lo vei pas, es lo milhet, lo milhet qu'a sortit lo ventre dau lop. Es tot requinquilhat, il est tout requinqué. Ah! E se'n vai. Se'n vai contar son istòria a sa maire. E sa maire l'a contada a ma mamè. E ma mamè me la contèt a ieu. E ieu vos l'ai contada a vos. E vos, vos la racontarai aquí a vosautres. E cric e crac, mon conte es acabat. E crac e cric, mon conte es finit.